Anui puina rang ze hetuai, helin, helin, heleu ne, anui kia kedeirei, dinai pa ku lei, ze, nam pa ku lei, ze rang ai ni de lei, aize rang ai chia de lei. Helin gene Tingwang ne pa ’nrai, anui du ngau ka ’nrai ze, kena ga, Chi lei, pa ne ketei dege ketei du, ze i tew ya dai lei, a sua a na ne, lui bam ne hang dai kacheube, nangnam ge kecheu bam nai lei. Tew zai ne anui Zeliangrong ne, kantuabe la ne tat kum. Keringbe ting ne, nang dage ki ze kelum ze bam. Lei nang kering ting nang, a kering ting nang a, i du nang du tew la de lei. Kane, Raguang kering tung na mang kacheube ta ga anui tew mak lei. Zem kau lau dega, keringbe ting hang de ne ki ze, ring lu ge nang nang yang ta tew mak lei. Tingwang rai, pungtui ra, pungtui ra ma. Tingwang rai pungtui ra, i ze na. Keringbe ting ge du, nang tew chak kesi i ra, pui ta tew di. Mi herui keu dezai ne, mi ringbe ting ge ibe ta kibe tew di ne, mi herui ngua ta le di, lam bam ta le, achai ge du, ring ge du, ki lam ta zai ne, pan lai ki, ang wang chang ne, achai ge ting ne, ting ge a ne, si ze, ting gai ngam lei. Kim zai guai na, kedei kang ram zai guai na, ze, chi ze. Kedei kang ram ne lung ze ne tew ra, tew la de lei, ne, yang tinggîm ram wang ra, zai hang a ni tew mak lei. Tingkau di lam Anui ne kiebe ne ra pei lei, pei ge, anui ne tew nei neibe tew, sak nei neibe sak lu, hega hema, hetua hetuai, ne ge ta tew ze bam, helu yang tinggîm ram ge wang ra, zai hang a,